lutung tekén I Kekua. I Lutung sedek masayuban di betén kayuné, dingeha I Kekua nyesel iba, kéné munyiné. Béh, kéné lacuré, masan ujan-ujan, kéweh pesan ngalih amah, yén makelo kéné sing buungan déwéké lakar mati. Mara ningeh munyi kéto, I Lutung makéh tongosé ento, saget tepuka I Kekua berégati saja mirib tuna amah. Lantas I Lutung ngomong nimbal, "Eh Kekua, suud maseselan, né awaké nepuk tongos melah ditu, dauh tukad céngcéngé ada pondok, ento pondok gelah I Kaki Perongdong. Di sisin abiané, ba ada punyan biu, agulananné suba liwat, awaké maan ngliwat kemu, biuné wayah-wayah. Mirib jani suba pada nasak." Béh, prajani lang sedukné I Kekua mara ningeh orta kéto, demen kenehné I Kekua lakar ngamah biu nasak. Laut ia masaut énggal. "Aduh, Sang Lutung, yén kéto, apa kadén melahné nanging kénkén kema? Sawiréh pondok ento joh. Tukad céngcéngé linggah, buin kéweh pesan ngaliwat." Mara kéto munyiné I Lutung, I Kekua, I Lutung masaut, "Béh, belog cai Kekua, cai kadén dueg ngalangin. Yén sajan cai sakti, jalan kema sebarengan, gandong awaké ngliwatin tukad. Yén suba neked ditu, awaké menék punyan biu, yén maan biu tetelu, cai besik, awaké dadua." Gelisang satua énggal, majalan koné ajaka dadua ngliwatin tukad céngcéngé, I Lutung magandong di tunduné I Kekua. Ngesir koné pajalané I Kekua nuut yéh, sawiréh ia dueg ngelangi. I Lutung sambilanga kecengat-kecingit magandong di tunduné I Kekua. Énggal koné manteg di sisin tukadé. Lantas bareng majalan. Tur nepuk pondok, ento pondok gelah I Kaki Perongdong. I Lutung ditu sambilanga tolah-tolih ngiwasang I Kaki Perondong kekadéna pondoké suung. Ngénggalang ia mongkod punyan biu ané sedeng mabuah nasak. I Kekua ngantosang di betén bongkol biuné. Gelisang satua, I Lutung ngepok biu masané ané nasak duang bulih, tur peluta amaha makadadua. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu nasak, teka I Kaki Perondong ngaba tumbak lanying tur ngomong, "Béh, né I Lutung ngamah biuné jani kal matiang." I Kekua mekep di tunduné, mekep di betén punyan biuné. Kaki Perondong majalan adeng-adeng ngintip I Kekua, I Lutung. I Lutung kaliwat demen kenehné ngamah biu nasak, tusing tau tekén ketekan baya ngamah biu nasak di punya. Sedeng iteha I Lutung ngamah biu nasak, teka katumbak baan I Kaki Perondong beneng lambungné. Magelebug ulung I Lutung ka tanahé tur mati. Bangkéné I Lutung tatada ka pondok baan I Kaki Perondong. Kéto suba upah anaké ané demen mamaling tur demen nguluk-nguluk timpal. Buak maling kuud, satua bawak suba suud. Om Santi Santi.